Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Wolf Online oynuyoruz. Yanımda Yamyam Gaming'den Gökmen var. Şimdi onu bulmaya çalışacağım. Lan yorumu kapa. Oğlum anca birbirimizi bulamayız. Dur bak ben bir şeyler yazacağım. SC yazıyorum. Gördün mü? Ha? Öyle bir şey gördün Ben mü? de bir şey yazdım. Merhaba yazdım. Sen bende gözükmüyor. Sen de bende gözükmüyor. Helal olsun. Neyse hadi biz başlayalım. Ama bence biz yanlışa bastık. Cim. Sırrım. Abi seni ısıramıyorum. Ben bu oyunun amacını bilmiyorum arkadaşlar. Yeni başladım. Evet, herkes bunu izliyor. Biz niye çekmeyek? Lan duvardan çıkamıyor ya. Zihinsel özürlü kurt. Ya Biri de senin de bunu çek. biri yazmış ki lo. Oğlum seninki o zaman Türk. Benimkiler iyiymiş. Bana sesler gelmiyor. Bence biz yanlışa bastık. Word'e bastık biz. O Locel'a basacaktık. Lawson mı neydi lan? Kişniyor lan. Sanki kişniyor. Bu niye kişniyor? Bunu sıra Ben mi kişniyorum, arkamdaki mi kişniyor? Arkamda bir var. Sen de ısırırım bir daha. Isırırım seni. Sen böyle gideceksin. Neredeyim ben? Kalbim. Yürüyorum. Çok yalnızım. Şimdi de koşuyorum. Koşarken kişniyor lan bu. Yorumu kapa lan. İyi biri sıçtı. Ne? Biri birinin ağzına gitti. Kim o? Merhaba diyeceğiz lan. Kaçma. Biri kişniyor. Şef. Ya biri kişniyor. Korkuyorum lan ben. Seni de ısırmak istiyorum. Ben hiçbir yere gidemem mi ben? Ne yapıyorsunuz lan? Kişniyor lan biri ya. Gelin. Gelin kanka italar. Şurada kişniyek. Tomurcuk var. Bak ısıracağım. Kim tomurcukla? Arkadaş. Yam mamyam demiş lan bana. Yam yam mam yam. Lan bu dünya güçlü mü? Isırırım ha. Lan Lili beni ne takip ediyor? Neli? He, Lili diye bir var. Kişne. Kaçıyorum dağlardan gidiyorum. Bazı kişileri çağırdım. Neredesiniz? Nerede bu devlet? Ben 100 levelim sanki. Vay kardeşlerim arkadaşlarım. Hadi gelin film bulmaya gidelim. Oha bir buranın içine işte. Oy oy. Gelmiyorsunuz mu? Geldi biri. Seni bir dakika ama. Hadi ben kaçalım hadi. Warning'e gidek. Lan başka şehre gidiyorum. Düşman kurtların yerine. O artı tuşuna bas. Haritanın oradaki şeyler arası tesisat var. Oradan bir yer seç git. Ormanlık alana gittim ben. Combat Field. Combat gitti. Götümden kaçtı. Combat Field'a gidiyoruz arkadaşlar. Sırayla. Bir de olmuyor.
Sırayla abicim önden arkaya doğru. Biraz ilerleyebilir miyiz abicim? Gözüm ağrıyor lan. Ananı. Bizim adamlar buraya... Lan buradaki kurtlar ne kadar büyük. Neyle? Kurtlara bak lan. Benim 300 katımlar. Kral mısınız? Nesiniz lan siz? Galiba bendenler. Evet bendenler bunlar. Hadi. Hadi team. Hadi. Videodayım değil mi lan ben? Oha kurt ışınlandı maşallah. Kuru kafalar benden. Senden değil. Yani hayvanlar. Aha şurada düşman taraf var. Lan bu eşek kurtlar hemen gel. Benim ayı mı gölgeden mi? Oha ayı. Ayı ayı. Gel lan buraya sen kimi öldürdün sen? Oyun bana bak. Yok arkadaşlar oyun. Koşun. Koşun team. Koşun. Koşun şurada bir kurt var. Hiç sıfır yok lan. Sıfır var şaka. Hemen siz de inanıyorsunuz ya. Aha aslan kovalıyor. Kaplan var. Arkadaşlar bu video 10 dakikalık falan olacak. Ben çok uzun video atmam. Ona ne oldu lan? Lan 6 dakika olmuş. Isırırım lan seni. Alp lan bunlar. Ne yaptın lan sen? Ben bunları bir ısıracağım. Köpek bana saldırıyor sanki. Ben bir Aslan öldürüyorum. Aslan ölecek. Beni öldürdü lan. Oğlan lan bunu. Düşman mı var? Kaç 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 kaç. Ayı ayı. Yardım ve destek çağırıyorum. Merak etmeyin kankayı talar. Hiç olmuyor ki ya. Hayvan olayım. Gebertti ya. O nasıl geberdi lan? Sorry. Lan ayı bombastı oynuyor lan. Sen kimsin? Kaç kaç buradan benim. Oyun fena kasıyor. Aynen lan oyun çok kasıyor. Arkadaşlar oyun kastığı için çok oynayamıyorum. Uy timsah. Ben Timsahın dibinde doğdum. Ve benim 1 santigram canım var. geberttiğim sayılır. Ama hiç XP gelmiyor. Hatta kan attı. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Oyun kasmasa gerçekten çok fazla devam edecek. Neyse görüşmek üzere. Hadi baş. Evet tomuzcukların bölgesine ışınlan. Birini öldürmeden ben bir videoyu bitiririm. Şeyim de. Kişnemeyin lan. Oha ağzından ateş çıkartıyor köpek. Köpek beni yedi. Kaç kaç. Müzik güzelmiş lan. İşte ne kadar sıvışayım ben. Oha. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Goodbye please Kazanova. Kazan.